amsopio ani YouTube channel lai tongnai jotono no tini hingga ang nong no Batima khai phunongnai norong tongdi Batima teitam khlainai hingke bike to hingke Batima khugui tongo angkhe Batima khuglia angko baino simi khugdini bo simi khugjinai hingke Batima rok khungna hingke yago paper rok thubuyogoi khungna nango hingke yago paper thubia hingke yang motongnai amon bagui hingke tabuk hingke khugbai kya khuguyogoi takhe kisa chikon khe rawi tongo hingke omo rabai mani yagulo hingke ruknai suda rok ruita hingke iko naitongdi norok ani video no paithak jora tai nongno sana muchungo ano support khaidi tai ang nongno support khainai tabuk hingke tui muthungui tongo hingke tuio kisa suda rwnai omo Batima rok mojago suda rowui khe rukhang hingke Batima kaham khe nongmono hingke iko ang sudari tongo hingke tabuk tui kutungo Batima rwsinai hingke khe ruksinai ta hingke Batima kutugui tongkha hingke ang iko somrui rigunai puila somrunani pogui thangka amon bagui tabukse ang muitonmanui Batima rok mojago rui tongo som hingke tabuk hingke iko mona bongkha kisa munui tongkha tei kisa tongkhe no kari manchinai tabuk hingke Batima rukmani mung khai iko hingke abono tabuk ang tui sokorui iko takari ori tongo omo rwsam rok tongkhe rwsamo sugui mangkhamo hingke oro rwsam rok to phaisiyabla hingke chwng hingke omo pata pota bwsabaise bono gura khaini naio iko bike to hingke pata pota bini togui gura khai tongkha hingke amo kaham ke gura khai kese ma thago hingke ba hingke tabo togui ni bini tagui tongo ama bai kinui hingke oro suda kisa rowui khe tui kaham ke kutuk rowui khe maruo hingke norok naitongdi ani blog no payasak jora. Iko Batima munui karikha hingke naidi bwswk thas wngkha hingke norok tini ani Batima khaimani blog bahai nangjakha tei norok Batima sob thokjak comment khai sana tapokdi hingke jotono no hambai paithak jora naitongmani bagui.